Berikut adalah beberapa buah yang ampuh untuk meredakan batuk dan pilek. 1. Nanas. Mengandung enzim bromelain yang membantu meredakan peradangan dan mengencerkan dahak. 2. Jeruk nipis. Kaya akan minyak atsiri yang melembabkan tenggorokan dan mengandung zat antimikroba. 3. Lemon. Tinggi vitamin C yang mengurangi peradangan dan meningkatkan sistem kekebalan tubuh. 4. Apel. Mengandung vitamin C dan flavonoid yang mendukung pemulihan saluran pernapasan. 5. Jambu biji. Mengandung vitamin C yang meningkatkan daya tahan tubuh. 1. 6. Kiwi. Kaya akan vitamin C dan antioksidan yang membantu melawan infeksi. Kombinasi buah-buahan ini bisa membantu meredakan gejala batuk dan pilek secara alami. Jangan lupa untuk tetap menjaga pola makan sehat dan cukup istirahat.